Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm thaum peb los noj mov tas no kuv yuav coj peb los saib ib co hluas nkauj Hmoob nyob rau sab xeev Điện Biên. Nyob zoo, koj hu li cas? Hu li cas na? Chaw nyob qhov twg? Dab tsi, lub zos dab tsi? Lub xav dab tsi? Li ntawd yog koj yog xyoo no puas tau npaj siab tias nrhiav tus hlub los nrhiav kev phooj kev ywg li cas? Li ntawd los, koj puas muaj xov tooj los yog muaj phone tej ntawd, muaj cov phooj ywg xav paub thiab xav nrog koj ua phooj ua ywg, nrog koj tham lus tso dag tso luag no los koj puas tim muab tau koj tus xov tooj rau peb sawv daws tau paub thiab? Yog li cas ne? Ua koj tsaug na. Yog tias muaj cov phooj ywg xav nrog koj ua phooj ua ywg thaum lawv pom koj qhov nam no tawm lawm lawv xav paub thiab xav nrog koj tham lus no puas yuav tau? Li ntawd ua koj tsaug na.